Un Samuel 26 David ta bolbe spar Saul su bida E ora ei e zifeonan a bin serka Saul na Gaba, bisando, No ta riba e seru di Hakila, pariba di Jeshimon, David ta skondé? Asina Saul a lanta i a baha bai den e desierto di Zif, i huntu kuné 3000 hòmber skohí di Israel, pa buska David den e desierto di Zif. I Saul tabata kampa den e seru di Hakila, ku ta keda pariba di e desierto, banda di e kaminda, i David tabata keda den e desierto. Ora ku el a mira ku Saul tabata bini su tras den desierto, David a manda spiòn i a haña sa ku di bèrdat Saul tabata bin. E ora ei David a lanta i a bin na e lugá kaminda Saul tabata kampa. I David a mira e lugá kaminda Saul i Abner, yu hòmber di Ner, komandante di su ehérsito, tabata drumí, i Saul tabata drumí meimei di e kampamentu, i e pueblo tabata kampa rònt di dje. E ora ei David a kontestá i a bisa Ahimelèk e heteo i Abisai, yu hòmber di Sarvia, Joab su ruman hòmber, bisando, Ken ke ba bai ku mi serka Saul den e kampamentu? I Abisai a bisa, Ami ta bai ku bo. Asina David ku Abisai a bin serka e pueblo den anochi, i mira, Saul tabata drumí na soño meimei di e kampamentu, ku su lansa hinká den suela banda di su kabes, i Abner ku e pueblo tabata drumí rònt di dje. Anto Abisai a bisa David, Awe Dios a entregá bo enemigu den bo man. P'esei awor, pa fabor, laga mi peg'é den tera ku e lansa, den un hinká, i lo mi no tin mester di hasié pa di dos bia. Ma David a bisa Abisai, No mat'é, pasobra ken por saka su man kontra señor su ungí i keda sin kulpa? Tambe David a bisa, Manera señor ta biba, siguramente señor lo dal'é, òf su dia di muri lo yega, òf e lo bai den bataya i peresé. Señor warda mi di saka mi man kontra señor su ungí. Ma awor, pa fabor, kohe e lansa ku ta banda di su kabes i e butishi di awa i laga nos ban. Asina David a kohe e lansa i e butishi di awa for di banda di Saul su kabes i nan a bai. Ma ningun hende no a mira ni a ripará esaki, ni ningun hende no a spièrta, pasobra nan tur tabata na soño, pasobra un soño profundo for di señor a kai riba nan. E ora ei David a krusa bai na e otro banda i a bai para na un distansia riba kabes di e seru, ku un espasio grandi meimei di nan. I David a yama e pueblo i Abner, yu hòmber di Ner, bisando, Abner, bo no ta kontestá? E ora ei Abner a kontestá i a bisa, Ta ken bo ta, abo ku ta yamando rei? P'esei David a bisa Abner, No ta hòmber bo ta? I ta ken ta manera bo na Israel? Pakiko anto bo no a protehá señor bo rei? Pasobra un hende di e pueblo a bin pa mata señor bo rei. E kos aki ku bo a hasi no ta bon. Manera señor ta biba, siguramente boso tur mester muri, pasobra boso no a protehá boso señor, señor su ungí. I awor, wak unda rei su lansa ta i e butishi di awa ku tabata banda di su kabes. E ora ei Saul a rekonosé David su bos i a bisa, Ta bo bos esaki, mi yu David? I David a bisa, Ta mi bos, señor mi rei. Tambe el a bisa, Pakiko mi señor ta persiguí su sirbidó asina? Ta kiko mi a hasi, òf ta ki maldat tin den mi man? P'esei awor, pa fabor, laga señor mi rei skucha e palabranan di su sirbidó. Si ta señor a instigá bo kontra mi, lag'é aseptá un ofrenda, ma si ta e hende, maldishoná nan ta dilanti di señor, pasobra awe nan a kita mi di tin parti den herensia di señor, bisando, Bai, sirbi otro diosnan. Asina anto, no laga mi sanger kai abou na suela leu for di e presensia di señor, pasobra rei di Israel a sali bin pa buska un purga, manera hende ta yag riba un patrishi den e serunan. E ora ei Saul a bisa, Mi a peka. Bin bèk, mi yu David, pasobra lo mi no hasi bo daño mas, komo ku awe mi bida ta ta presioso den bo bista. Mira, mi a hasi kos di loko i a kometé un eror grave. I David a kontestá i a bisa, Ata e lansa di rei. Awor, laga un di e hóbennan bin akinan i tum'é, i señor lo rekompensá kada hòmber pa su hustisia i su fieldat, pasobra awe señor a entregá bo den mi man, ma mi no tabata kier a saka mi man kontra señor su ungí. Awor mira, manera bo bida tabata di gran balor den mi bista awe, ku mi bida tambe por ta di gran balor den bista di señor, i ku E libra mi di tur angustia. E ora ei Saul a bisa David, Bendishoná bo ta, mi yu David, lo bo logra hopi i siguramente lo bo prevalesé. Asina David a sigui su kaminda i Saul a bai bèk na su lugá.